Wa man. Zafer la lokal. Zordi nou ena Marshmallow Challenge. Mo espere zot apresie. Mersi. Li gagn li, man. Eski pran enn marshmallow, zot met dan zot labous. Zot ena enn seri fraz a dir, korek? Aster, kan zot fini dir sa seri fraz la, zot pran enn deziem marshmallow, zot pou manz li, apre zot pou redir sa seri fraz la. Seki kraze premie perdi. Pa manze, pa kraze, pa anvale. Ok. Kouma kapav met dan labous. Wi, exakteman. Se kraze, lozikman, li perdi. Nou bizin zis met dan labous. Zot bizin store li dan labous. Ok. Mo kapav manz enn. Marshmallow. Wi. Wi. Mo panse mo manz sa pli gro. Mo kapav store. Sa pou dan labous? Fuck, to ena lespas dan to labous, twa. Mersi. तेरी आरती उतारो। Krapo. Be ki bann mo bizin dir? Mo glase, mo donn li sa. Mo kontan. Manz, fes. Pes, fes. Bak dan napa. Bak dan napa. Mo kontan manz pes. Mo glase, mo donn li sa, mo kontan manz pes. Bat dan napa. Bat dan pake. Fofo. Be kan ta pe kapav dir la. Mo glase. Mo kontan, mo kontan. Mo kontan manz pes. Bat. To pa avek enn ta pe kapav dir la. Bat dan napa. Mo kontan manz pes. Pes. Mo gagn sa. Bat dan napa. Mo kontan manz pes. Mo glase. Mo gagn sa. Mo kontan manz pes. Mo bat dan napa. Mo kontan manz pes. E bon, bat dan napa. Mo glase, mo donn li sa, mo kontan manz pes, bat dan napa. Mo glase, mo donn li sa, mo kontan manz pes. Bat dan napa. Mo glase, mo donn li sa, mo kontan manz pes. Pa gagn met dan lager, bat dan napa. Pa met dan... Pa mete tchopa. Be mo glase, mo donn li sa, mo kontan manz pes. Mo kontan manz pes. Ki to kontan manze? Mo kontan manz pes. Bat dan napa. Mo kontan manz pes. Bat dan napa. Bat dan napa. Bat dan napa. Deziem la. Ok. Bon, sa. Enn isi, enn isi. Mo glase, mo donn li sa, mo kontan manz pes, bat dan napa. Bat dan napa. Mo glase, mo donn li sa, mo kontan manz pes, bat dan napa. Mo glase. Mo glase, mo donn li sa. Trwaziem. Trwaziem, fofo, bat dan napa. Nou zanzan fer dan mo feray la. Ale, lot. Zot pe kraze la, non? Bat dan napa. Mo glase, bat dan napa. Bat dan napa. Mo kontan manz pes, bat dan napa. Bat dan napa. E la pita. Mo glase, mo donn li sa. Mo glase. Mo kontan manz pes, bat dan napa. Mo kontan. Mwa, mo glase, mo donn li sa, mo kontan manz pes, bat dan napa. Ena swa. Mo glase, mo donn li sa, mo kontan manz pes. Mo donn napa. Oh? Mo kontan manz pes. Mo glase. Mo glase. Mo glase. Mo glase. To kontan manz ki? Pes. Mo glase. Mo glase. Mo donn li sa. Mo kontan manz pes. Pa bizin lapo. Mo kapav manz enn ladan. Mo swaf. Mo gagn pes. Mo kontan manz pes. Pa bizin lapo. Ki'nn arive, ki to get mwa? Mo'nn flase, mo dan nisa, mo kontan manz pes, mo bat dan lafwa. Mo flase. Mo flase, mo dan nisa. Mo kontan manz pes. Ki to kontan manze? Tu peux y aller rentrer. Sa va, difikilte hein? Popo, non, ale. Ave met li ki? Mo flase, mo gagn nisa, mo kontan manz pes. Mo gagn lafwa. Bek dan nisa, mo kontan manz pes. Bek dan nisa. Zafer, zafer. Li pe fer enn ti la. Go on. Mo sorti avek ou, Jonathan. Get sa, enn kout, get Chubby Bunny. Chubby Bunny. Hein? Ki fer, ki fer? Kouma to'nn dekod sa? Non, non. Li pe rod tisou. Ale. Li konn ta. Ouais. Ale, de. Gete, gete, ta, Chubby Bunny, ale. Ankor? Mo lazou pou eklate, frer. Ale, sus, ale, ale. Ok, mo'nn flase, mo dan nisa, mo kontan manz pes, mo dan lafwa. Fini, fini. Mo flase, mo dan nisa, mo kontan manz pes, mo dan lafwa. Mo dan nisa, mo kontan manz pes. Hey, ti fre la, hein? Mo kontan manz pes. Ki to kontan manze? Pes! To dir? Non! Kouma to kone ena sa lespas la dan labous? To sifre, mo sifre. Mo'nn flase, mo dan nisa, mo kontan manz pes, mo dan lafwa. Enn ti ros, sa va. Max, li a dir sa. Korek. Pa dan lafwa. Mo larm pe koule, Chopa. Nene, mo pe fouti dilate. Mo flase, mo dan nisa, mo kontan manz pes, mo dan lafwa. pes. Manz pes. To pe kraze, Devina. Mo Danisa, mo kontan manz pes, mo gardien apa. Get zot kamarad enn kout pandan 10 segonn. Ouh, wey. Hey, pa choke la, hein? Mo flase, mo Danisa, mo kontan manz pes. Atann, Abi. Petet to kas rekord. Mo sink. To bizin manz 13. To bizin manz trwa. Wey, wey, wey. Kan ti fer sa lagel la, ta? Nene na pa. Nene na. Ti lantrekodan, frer. Ouver to labous, a, fer a. Hey, kote hamster. To trouv enn marshmallow pe desann koumsa. Li perdi, li perdi. Oh, mo labous pe fer mal. Mo flase. To flase? Sir? Mo Danisa. To flase, sa to Danisa. Abi, nou tou ti kone. Pa dernie fwa. Mo laring ena deplase dan mo labous. Pis? Sa, sa fer. Respire. Wi. Oh! Tchou! Lavantaz to ena, ena plas to pena ledan. Wey, to pe bouyi laba. To pe bouyi laba, to pe konpran. Mo ti zis pena lespas pou kontrakte. Parski mo ti met tou laba. Si mo riye, li sorti. Wey. Mo bizin, kouma dir, poker face dan baz la. Stratezi. La, nou kone, oh, wow, sa, ena enn bon gag reflex. Ki zafer? Mo nepli kontan marshmallow. To kapav koze twa, me lakras la mari fatig twa. Mo ede, fer. Get laba, to fer. Aye, frer. Stratezi, met de la, met de la, met de akote, met de akote. Parski mo gagn. Sa, mwa sa gro. Pena plas dan mo labous. Non, sa son ki to fer kan to ri la. Sa, sa. Sa, sa, sa. To bizin kouma pous-pous li dan enn kwin. Non, rod enn plas, mo krwar avan 10 mem, mo ti fini dan sa leta la. Ka manze, si zot. Non, mo ena degout li la, twa. Mo ena degout li fran la. Sa kout mo met li. Mo rode ar mo lalang kot ena lespas. Non, me ti zis, mo pa ti kapav kontigne, mo ti pou toufe. Bann marshmallow la dan enn plas dan mo labous, mo pa ti kone existe, man. Ti ena zis enn pou kas rekord la. Labous to. Ti ena zis enn pou mo kas rekord. Ti ena ankor kat ladan. Wi, me ti ena zis enn pou mo kas mo rekord. Gete. To rekord? Rekord mo reste. Enn mo manze, enn la. Ena enn kikenn inn met 13 dan so labous. Enn fam, la? Ah. Non, mo sa pa. Ayo, wey. Mersi. To met enn ta kok dan mo labous koumsa. Pour pouvoir m'en profiter jusqu'à la fin de ma vie. Trop de gens sont contre ça, mais bébé, ne t'inquiète pas.